Mau kemana lu, Din? Salat Jumat, Beh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya dah. Lah. Ke sono bukannya jauh. Iya, Beh. Biar pahalanya banyakan. Ayo ah. Jack, Hah? Lu udah ngeliat sandal baru Tisna belum? Udah dong, malah gua duluan yang lihat. Ya kan, Tis? Tis, sendal baru lu mana? Tukeran sama bapak saya. Katanya sendalnya udah 2 tahun gak pernah diganti. Malah ketawa lagi lu. Update status. Woles dong cuy. Update statusnya aku cancel kok. Balik Bang Arun. Ya. Ya. Itu spanduk apaan, Bang? Ini bukan spanduk, tapi banner. Banner apa spanduk bukannya sama aja, Bang? Beda. Bedanya apaan? Pokoknya beda. Toprak, Bu. Apa, Bu? Apa? Kang Ijo, Bu. Sepi banget nih, nggak ada yang beli. Itu kan elu. Gua mah ada yang beli. Oh, pamer. Gua kagak pamer, tapi Bur! Kang Ijo! Bur! Kang Ijo! Ya. Masih Bang Ojak. Sama-sama. Oh iya, saya mau kasih tahu. Ini yang namanya banner. Ini mah sama spanduk. Beda. Sama, beda bahannya doang. Berarti beda. Ayah beli HP baru. Iya, Bun. Mumpung lagi ada rezeki. Jadi kalau ketemu sama klien, ayah makin pede. HP-nya canggih, Bun. Desainnya elegan. Mode kameranya kreatif. Pasti mahal. Ini lagi ada program akhir tahun, Bun. Cashback-nya sampai dengan 3 jutaan. kagak pada ke masjid. Jumat ini, waktunya pendek. Baru juga jam 11, Be. Apa lu kata? Permisi, Be. Bodi, bantuin apa? Mut, maaf. Saya bukannya nggak mau bantuin. Saya harus buru-buru ke masjid. Mau kemana lu, Din? Sholat Jumat, Be. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya dah. Lah. Ke sono bukannya jauh. Iya, Be. Biar pahalanya banyakan. Ayo ah. Bur! Kang Ijo! WAP! Prak ketoprak toprak prak. Bur! Kang Ijo! WAP! Prak ketoprak toprak prak. Eh, op deh, op. Kenapa, Dit? Gue takut suara gue serak lagi. WAP! Prak ketoprak toprak prak. WAP! Bang Udin mau kemana? Aku mau ke masjid, Ani. Ih, kalau Bang Udin pakai peci, ganteng deh. Ya udah, aku buang sampah dulu ya. Iya. Yang SMS siapa, Mak? Sama Om Herman. Ih, cie, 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 cie. Cie, Emak, cie, cie. Apaan sih, ah? Halo, dengan Rendang Nurmala di sini? Oh, salah sambung. Kapan-kapan Surti juga pengen punya usaha bikin kue gini kayak emak, kayak Mbak Tati. Jangan. Loh, kenapa tuh, Mak? Soalnya kalau ikutan bikin kue juga ntar kita saingan. Dari Om Herman ya, Mak? Emang dia nggak Jumatan, Mak? Ini dari Rahma, tapi ngomongin Om Herman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kenapa sih om jajan bunga dikurangi? Kalau masalah itu, kamu tanya sendiri saja sama bapak. Bapaknya mana? Bapak lagi pergi ke masjid. Kalau kamu perlu banget, susul aja ke masjid.